Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. Нилъер районалъул кочинабун гӀи-боцӀи хьихьулел гъутабазул ракьалда цере цохӀо гӀи-боцӀухъабиги, механизаторалги, хурухъабиги рукӀарал ратанани, гьанже гьенир гӀатӀидал къватӀазул, берцинал минабазул кӀудиял росаби гӀун руго. ГӀемерисел мугӀрузда гӀумру гьабулел рукӀарал цӀиял магӀарулалги магӀишат гьабизе бигьаяб бакӀалдейин абун, лъаралъиялде рахъунел руго. Гьал гӀагарал къоязда нижер съёмочная группа ай къокъа щвана Хасавюрт районалъул ракьалда бугеб ГӀечӀендерил, Асилдер ва ГӀархъида хъутаналде. Хал-шал гьабуна гьенир ругел гӀуцӀабаз росуцоязе кин хъулухъ гьабулеб бугебали. ГӀархъида хъутаналда гӀумру гьабулел руго гӀага-шагарго 384 чияс. ТӀоцебе гьеб хъутаналда цӀар букӀун буго Асилдер хъутан. Гьеб цӀар кьеялъеги букӀун буго гьадинаб далил. Цебе хъутаналъул бетӀергьанлъун вукӀун вуго Асилдер абулев чачанав. КӀудияб ВатӀанияб рагъдаса хадуб, киналниги магӀишатал советияб хӀукуматалъ совхоз-колхозалда хадур рухьинарун хадуб, ГӀечӀендерица гьеб хъутаналдаги цӀар дов чачанасул хӀурмат гьабун Асилдер хъутанилан тун буго. 1987 соналдаса жакъа къоялде щвезегӀан гьеб хъутаналда цӀар ГӀархъида хъутанилан абула. Цо-цо доб чӀун хутӀараб заманаялъ гьарураз, ругьунлъараз гьелда Асилдер хъутаниланги абулеб буго. ЦӀар кинабилан абуниги, гьениб магӀишат гьабулел ГӀечӀендерил росу магӀарухъ бугелдаса гьитӀинаб гьечӀо. Хъутаналда буго гьоркьохъеб школа, ясли-ах, медпункт, колхозалъул АСПК-ялъул мина ва гьеб гуреб цогидаб. Гьенире щведал, ниж тӀоцере щвана гӀолеб-гӀелалъе тарбия-лъай кьеялъул къебелъухъе, ай росдал школалде. МугӀалимасул иш тарихалда цӀакъго цебегоялдаса лъала. Жеги Конфуциясул батула мугӀалимасул хӀакъалъулъ бицен. Гьес абула, мугӀалимги цӀалдохъанги цадахъ гӀолел рукӀунилан ва кинабго цебесеб цӀунун гурони, цӀияб батизеги мугӀалимлъун вукӀинеги бажаруларилан абун. ГӀемерал гӀакъилал гӀадамаз тана гьеб кӀвар бугеб ишалъулъ ва гӀадамазул хӀакъалъулъ бицено. Мисалалъе, Китаялдаса гӀакъил Сюнь Цзица рикӀкӀунаан, гӀакъилав учитель вокьи гӀадинаб лъай щвеялъе хехаб нух кибниги батуларилан абун. Учителасулги цӀалдохъанасулги букӀине кколеб гьоркьор лъабазулги, гьеб школалда лъай кьеялъ ругел шартӀалги цӀехун, дица гара-чӀвари гьабуна чанго соналъ гьеб школалъе нухмалъи гьабулей йигей ХӀамзатова Сапиятил. Нижер школалда кинабниги ккола 87 цӀалдохъан вуго. 11 класс жаниб цӀалулеб школаги буго, гьоркьохъеб школа. ТӀаде нижеда кӀиго присоединённый школаги буго, ЛъегӀелдерил ва Сахъадерил малокомплектный школаги, гьел нижеде относиться гьарул, гьел нижер классалъунги рикӀкӀуна. ЧӀахӀиял классалда, ай 10-абилеб, 11-абилеб классалда ругел лъималазул къадар гӀемер цӀикӀкӀараб гьечӀо. 10-абилеб классалда вуго щуго цӀалдохъан, 11-абилеб классалда вуго ункъо цӀалдохъан. Чан цӀалдохъан вугониги, аслияб мурад жакъа мугӀалимзабада цебе лъураб, гьеб буго, конечно, лъимал хӀалкӀун, аттестаталги кодор кьун, школалдаса къватӀире риччай. Гьелде тӀад нижер мугӀалимзабаца гьабулеб буго. Конечно, абиларо исана соналъ гьабулеб хӀалтӀилан, гьеб буго соналдаса соналде щуабилеб классалдаса кӀвараб бачӀунеб хӀалтӀи. 11-абилеб классалде рахараб мехалъ, цо исанаб соналъ гуребха жидеда тӀад гьеб аслияб мурад, гьеб ЕГЭ кье, ОГЭ кье букӀин лъималазда цебего бичӀчӀун буго. Ай, нижеца данде гьарула родительзаби, гьелгун гьарула беседаби, цинги кинал изменениял ругел ОГЭ, ЕГЭ-язда. Конечно, цохӀо лъимал тӀад къай гургъуб, о буго жив-жив родителасулги, жив-жив учителасулги аслияб мурад буго жакъа школалдаса къватӀи цӀалдохъан берцинго кодой аттестатги кьун, нух битӀаген гӀумрудул нухде нижеца гьел тӀуритӀизе. Гьелде тӀад гьабулеб хӀалтӀи буго, конечно. Основной экзаменал руго русский язык, математика, по дополнительно, конечно, лъимал рищарал экзаменалги руго. Гьезда тӀад хӀалтӀи гьабизе мугӀалимзаби, къад къо гурого, къаси сордо гургун абизе бегьила. Анкь бикьун букӀун жер жиб-жиб къоялъ гьарулел дополнительный занятиял рукӀуна. Жиб-жиб предметник рачӀуна, например, къад регӀул гьечӀони, къаси сагӀат 6-го, 8-го тӀуразегӀангин рачӀун классалда гӀодор чӀун заниматься гьарула. Гьелде тӀаде аслияб кӀвар буго кьун мугӀалимзабацаги, гьединго, конечно, родительзабацаги. Гьеб 11-абилеб классалда вуго ункъго цӀалдохъан, а ичӀабилеб классалда вуго анцӀго цӀалдохъан, гьедин лъималазул къадар цӀикӀкӀараб буго. Но нижер кутакаб хьулги буго, гьел лъимал киналго ичӀабилеб, 11-абилеб классалъул цӀалдохъаби нижеда кӀвелин киналго кодоре аттестатал щвезаризе. Цогидалги районалъул школаздаго гӀадин, ГӀечӀендерил гӀархъида гъутаналъул учительзабазулги аслияб кӀвар буссун буго ичӀабилеб ва 11-абилеб классалъул къватӀире риччарал ругел цӀалдохъабаз лъикӀал баллаздалъун ЕГЭ ва ГИА кьеялда сверун. Жакъа гьаб передача къватӀибе унелъул лъала гьениб тӀоцересел экзаменал кьураблъиги, хьул буго гьезул анищал ва мурадал тӀуран ратиялда. Кинан букӀананиги, цохӀо ичӀабилел ва 11-абилел классазда тӀад хӀалтӀун, учительзабазулги гьеб гӀуцӀиялъул нухмалъулелъулги хӀалтӀи къотӀуларелъул, гьанже гӀинтӀамизинха дица кьурал цогидалги суалазе директор ХӀамзатова Сапиятица кьурал жавабазухъ. Сапият, дие бокьилан дуца бицанани, жакъа нужер школалда гӀурал берзулал алатал ругищ, тӀахьал ругищ, цинги гьеб рахъалъ кин ахӀвал-хӀал бугеб школалда? ТӀубараб республикалдаго нилъеда лъала ахӀвал-хӀал гьел, тӀахьал гьечӀолъиги, цинги школалда гӀураб метод литература гьечӀолъигин ахӀиги буго, бугониги, нижер школаби, управлениялъул школаби руго подведомственное министерству, министерствоялъ кӀвараб кумек исана соналъги гъоркьиса соналда жаниги гьел тӀахьазул рахъалъ обеспечение учебной литературы гьеб гьабизе кӀудияб хӀаракат бахъана. Начальный классалда ккана цо дагьал тӀахьал росизе, гьебги родительзазул кумекалалъун, дабгӀа-къец гьабичӀого, камураб тӀахьал росун, гьениги щибниги жагъа гъалатӀ жо ккечӀого, киналго руго лъималазул тӀахьал. ЧӀахӀиял классалдаги тӀахьал камун ругин абизе жакъа дида кӀоларо, лъимал обеспеченный руго тӀахьазул рахъалъ. Жакъа нужер школалда хасал гӀурхинлъи букӀунищ? Цинги материально-технический база кина къагӀидалъ буги? Жакъа сунца рахӀат хвезабулебги ГӀечӀендерил гъутаналда буги школалъул директоралъул дагьги лъикӀ хӀалтӀи цебе бачине? Хасало рукӀунеб проблемайин абун, отоплениялъул рахъалъ, яхин лъунгутӀиялъул рахъалъ, цӀакъ берцинго классал хинлъун рукӀуна, тӀасияб ретӀел ретӀун классалда жани гӀодов чӀарав чи нижер классалда вукӀунаро. Гьеб отоплениялъул рахъалъ абизе жагъа гъалатӀ жо нижер гьечӀо. КӀиябго кочегарги хӀалтӀула, цинги отоплениеги лъикӀ хӀалтӀула, классазда гӀунгутӀаби дарс кьезе хасало квачан гьадин-додин, цо къо я отменить гьабун, я квач цӀикӀкӀананиги школа хӀалтӀана. Гьелъул рахъалъан гьечӀо щибго гӀунгутӀи. Сапият, дие бокьилан дуца бицанани, жакъа нужер школалда гӀура учительзай ругищ? Руги учительзай тӀадегӀана жидерго специальностьги буги, лъайги буги, махщелги буги, цинги категориялги лъикӀа, высший категориялъул учительзайищ руги, яги гьанжего-гьанже байбихьулеги, махщелалда тӀад хӀалтӀули, цинги лъималги рокьули, лъималда цадахъ хӀалтӀиги бачин лъали учительзайищ руги? ТӀоцес иргалда абунани, директорасда тӀадаб буго школалда специалистал чӀезаризе. Жакъа дир школалъул мисалалъе босани, специалист гьечӀев предмет абиз кӀвели цохӀо бугин физкультура. ХутӀарщинаб предметазул дир специалистал руго. Учительзаги, учителя, которые я могу на все 100% положиться, абиз кӀоло. Руго учительзаби, гьечӀо исана дир, пока гьечӀо молодой специалистал абун, пока школалда хӀалтӀулев чи гьечӀо. Анкьго соналдаса гӀодойгӀан къадар жал хӀалтӀулел соназул руги учительзаби гьечӀо. Так что дида кӀол гьел достаточно опытный учительзаби ругин. ХӀалбихьи буги учительзаби. ХӀалбихьи буги учительзаги ругин, лъималги лъикӀал учительзазул кверзухъ ругин абизе. Гьаб сагӀаталда жани ГӀочӀло гъутаналда буги школалда тарбия лъай кье лъималазе, дуца абулевха, гӀунги нужехъ бажарараб къагӀидалъ гьеб кьеялъе хӀалтӀи гьолебилан. Дие бокьилан нужер школалъул лъимал кина-кина олимпиадада гӀахьаллъара, Кинаб кружковый хӀалтӀи нужер гьанир росулъ руги, школалда руги, гьеб бокьилан дос рагӀизе. Лъимал кинаб букӀуниги олимпиада управлениялъ бихьизабураб букӀо, всероссийский олимпиада рукӀо гъол, нижеда тӀаде бачӀараб олимпиадалда участвовать гьабичӀого нижер лъимал рукӀунаро. Ккола гьединго, всероссийский олимпиадада участвовать гьарула. Гьездаса хадуб гьениб бергьарал уна республиканский, то есть муниципальный округалда гьенир гӀахьаллъи гьабула. Отдельный лъимал руго, кружокалин абун, кружокал нижер школада гьечӀо. Гьел отменить гьабун кӀиябго сон буго. Кружокал гьечӀо. Амма конкурсал, предметный конкурсал рукӀуна. Гьел конкурсал гъорлъ лъималаз гӀахьаллъи гьабула. ТӀоцесеб местаби ккола, например, «Россия, устремлённая в будущее». И бакӀалъ первое места ккун муниципальный округалда. Цинги батӀи-батӀиял гьединго руго, начальный классазулги руго конкурсал проходить гьабула олимпиадада. Гьединго исана суналъ 50 цӀалдохъанасул хӀалтӀи Калининградский областалъ гьабулеб олимпиадалда гъорлъ участвовать гьаруна нижер лъимал. Гьеб олимпиадалда цӀар буго «Паллада». Гьенисан рачӀун гъозе грамотаги рачӀуна, дипломалги рачӀуна, и за подготовку гьагъал лъимал учительзазеги рукӀуна грамотаби. ХӀалкӀун жакъа дидаги тӀадаб буго гъоб, дирги основной цель батила гъоб, школа цебехун бачине. Нилъ руцӀцӀухӀун чӀани нилъидеха рагӀили. Олимпиадаги конкурсалги цинги гъеб буго, тӀоцес иргалда школалъул рейтингалъе нижер къваригӀара. Школалъул цӀар лъикӀаб рахъалдасан рагӀизе гьабизе нижеца хӀаракат бахъула. Руго гьедин гӀемерисел конкурсал лъималги учительзегун цадахъ жидеца гъорлъ гӀахьаллъи гьабула. ГӀархъида гьоркьохъеб школалда цӀалулев вуго 87 цӀалдохъан, гьезие тарбия-лъай кьолеб буго 20-ялдасаги цӀикӀкӀун махщел, тӀокӀал гьунар бугел мугӀалимзабаз. Школа кӀудияб, гӀатӀидал классазул, кинабниги цӀалуе хӀажатал предметниял кабинетаздалъунги, берзулал алатаздалъунги хьезабун гьечӀонаниги, гъутабазда ругел территориалал управлениялъул лъикӀазда гьоркьоб рехсолеб буго. Квеш ккараб жо буго гьениб 2010 соналдаса нахъе базе байбихьараб школа ва спортзал жеги лъугӀун гьечӀолъи, гӀиллаги гӀарац гьечӀолъи. Советил рагӀабазда рекъон, 100 цӀалдохъан жаниб хӀетӀулеб школа ва спортзал исана лъугӀизе рагӀи кьунилан бицана гьелъ. Гьаб сагӀаталда гьенир хӀалтӀаби тӀадран унел руго. ГӀол-гӀелалъе цохӀо школалда ругегӀан заманалъ дарс кьей гуриги, дида ккола тӀадалъун бугин, школалдаса хадусеб заманалъ руги, гьезул цинги кинаб букӀаниги цо интересный гъубужуялде лъимал руссине. Гьеб рахъалъ нужер школалда гьабулеб хӀалтӀи бугищ? Гьеб рахъалъ абунани, Организаторзабазда гьабулеб хӀалтӀиха. Исана кутакалда, кинаб праздник бугониги, кинаб мероприятие бугони абизе кӀола, ракӀ чӀун абизе кӀола, гьаб школалда кутакал лъикӀал на высшем уровне абухъе и оформлениеги, и мероприятиялги гьарунин учительзац, организаторги, старший пионер-вожатыйги гъорлъ гӀахьаллъи гьабун. Гьедин гурониги жиб-жиб классалъ гьоркьо къецал гьаруро рукӀуна, открытый урокал рукӀуна, открытый классный часал рукӀуна, спортивный, бищунго интерес букӀун гъол лъималазул спортивный состязаниял. Гьаланчи уже гьаб заман буго уже къватӀибги хинлъараб, гьанже байбихьула лъималаца соревнованиял гьаризе между классами. Хасало цо проблема буго школалъул, кинаб кӀудияб бугони мероприятие гьабизе бакӀ гьечӀолъи, актовый зал гьечӀо, спортивный зал гьечӀо. Гьелъул рахъалъ кутакал къварилъи буго. ТӀаде къватӀиса чагӀи ахӀаниги гьабизе кколел мероприятиял рихьизаризеги, гьеб бакӀ гьечӀолъиялъул гьеб буго жакъаси къоялъ нижер кӀудияб къварилъин абизе бегьила. Амма гьелъухъ балагьун гьитӀинаб бакӀ бугониги, нижеца гьединал мероприятиял гьаричӀого толаро. Теннисалъул къецал школалда гьарула, шахматазул къецал школалда гьарула. Гъуб физкультуралъул заманалда къватӀир рачине рес гьечӀелъидал, спортивный залги гьечӀелъидал, гьединасахун руссинарула лъимал. Сабрият, нужер гьаб бакӀалда кӀалтӀа балеб буго цӀияб здание. Гьаб нужер гьанив гьаб здание гьечӀого лъимал гӀемерлъиялъ балеб жойищ гъоб, яги цинги дагьаги лъимал цӀикӀкӀун рачӀиналде хьулги букӀун, цинги гьаб гӀатӀида гьечӀогун гьелъ балеб иш? 2010-абилеб соналъ байбихьана гьеб школа базе. Школалда цадахъго лъун буго, доба къватӀихун аскӀобго буго фундамент лъун спортивный залалъеги. Росдал гӀадамазулги, учительзабазулги, цӀалдохъабазулги кӀудияб анищги букӀана, кӀудияб гъираги букӀана, рохелги букӀана росдего, гьеб строение гьениб байбихьараб мехалдаса. Ну, 11-абилеб соналъ гьеб къатӀана, гьеб бакӀалда буго проекталда босун, 100 цӀалдохъанасе жанив жив вукӀине аудиториялги. Гьеб баялъул гӀиллаги букӀана. Действительно, гьанчи соналдаса соналде лъимал цӀикӀкӀунел руго. МугӀрузул районалдаса рачӀунел руго лъимал гочун эхире. Гьанир ругел лъимазул къадар цӀикӀкӀунеб буго. Гьелъ школалда жаниб жакъа гӀолеб гьечӀо, кӀиабилеб сменаялде лъимал рачине кколел руго. КӀиабилеб сменалде рачарал лъимал хӀисаб гьабеха нужецаго, жакъа ункъго-щуго дарс лъугӀула 16-17 часов. Гьеб заманалда хасалил периодалъ тем более дуниял рукӀуна. Гьал лъимал рокъой иналъулги букӀуна ургъел. Цинги гьединго нижехъе рачӀунел руго аскӀор ругеб росулъа, ЛъагӀилухъа росулъа рачӀуна микьго цӀалдохъан чӀахӀияб классалде. Гьел лъималазулги рокъой инги рачӀинги, конечно, кутакалда ургъелги букӀун гьел лъималазул. Действительно, классал гӀолеб гьечӀо. Классный помещениял гӀолеб гьечӀо. Хотя классал, жиб-жиб класс, кабинетная система гьабизе санагӀалъи гьечӀо, классал гьитӀин рукӀиналъ. Цо-цо класс буго, жаниб ункъо-щуго парта гурго гьунареб. Цо классал буго 10-10 хадур цӀалдохъан. Гьеб кабинетный система гьабизе гьелъулги рес гьечӀого буго. Гьебги буго кӀиабилеб рахъалъ абуни гьитӀинабго къварилъи школалъул. Школалъул хӀалтӀи аслие къагӀидалъ бараб цӀалдохъаби букӀин лъаларев чи ватиларо, дие бокьилан дуца, лъимал ратила нужер школалдаги сильно цӀалулел лъималги, ратила слабый цӀалулел лъималги. Гьезда сверухъ родительзазулгунго гара-чӀвари тӀобитӀун, гьел родительзазулгун хурхен букӀунищ нужер, гьеб рахъалъ щиб хӀалтӀи гьабулеб? Семья и школа — это одно общее дело. Дица кидаго абулеб жо, родительский собраниял рукӀун, педсовет букӀун, совещание при директоре букӀун. ХӀалтӀи цо учителасул лъугьунаро, родителасул гӀахьаллъи гъорлъ гьечӀонани. Классный родительский собрание букӀа, общешкольный родительский собрание букӀа. Кидаго дица абулеб жо, лъималазул дарсиде рачӀа, дарсал посещать гьаре. Главное даже не учение батили, главное воспитание абула. Аслияб мурад буго жакъа киналго цӀалдохъабазул нилъеда кӀоларо отличникал рахъинаризе. ЦӀалдохъаби руго желанием учиться, продолжить дальше своё обучение, дальше университетадаги, институтадаги. Ну, конечно, без слабых тоже школаги букӀунароха. КигӀан кин бугониги, слабый вукӀуго, сильный вукӀуго, родителасул влияние гьечӀонани, родителасулги школалъулги хурхен гьечӀонани, гъоб лъимер битӀараб нухде бачун цо рахъалдасан кӀоларо, бажаруларо. Гьелъ нижеца кутакалда хӀаракат бахъула, жиб-жиб мероприятиялде нижер родительзе ахӀула, жиб-жиб классный руководителалъ букӀугъуб, учительзаца жодорго предметникаца букӀугъуб, гьабулеб мероприятие бугони, хъван записка битӀула родителасухъе. Родителас гъоркь подписки гьабун, как извещение гьадин. БачӀуна нахъе, родителас гӀахьаллъиги гьабула гьабулеб мероприятие. Лъималазеги дида кколаха, жиндир родитель жиндихъ валагьун бугехъал. КечӀ цӀалулеб букӀугъос, дарс бицунеб букӀугъос, яги кьурдулеб букӀугъо, я кинаб жиндирго гьунар бихьизулеб букӀугъо, родитель жиндихъ валагьун вугони, дида кколаха лъималасул хӀаракат цӀикӀкӀар букӀинилан. Элъ родительзазулгун связь киданиги терять гьабуларо. Жакъа Сапиятил ракӀ унтулеб буго, кигӀан ахирал соназда жидедехун улкаялъул президентасул тӀалъиялъ цебетӀиялде кӀвар буссинабуниги, къойидаса къойиде мугӀалимасул къимат холеб букӀиналъ, цӀалиялдехун лъималазул гъира гӀодобе кколеб букӀиналъ, ЕГЭялдеги ГИАяздаги хӀадурлъи цересел соназде дандеккун цо къвадрат лъикӀлъаниги, лъималаз цӀалиги рехун тун, телефоназдаги интернеталдаги цогидаб хӀажат гьечӀелдеги гьел руссунел рукӀиналъ. Гьезие магӀишат гьабизе рекерахъдулаго, улбуздаги лъимал кӀочонел рукӀиналъ. Гьезул цӀалуда хадуб хъаравуллъи кквезе гьел регӀулел гьечӀолъиялъул. Сапият божулей йиго, учитель вугебгӀан заманалъ нилъер гӀолеб гӀел мекъаб нухалъ инчӀого тарбия-лъай бугел, адаб-хъатир щварал, яхӀ-намус бугел гӀолилаллъун гӀун рачӀиналда ва гьел учительзабазги улбузги куцаялда. Жакъа гӀемерисеб районалда ругеги, цинги районалда гьечӀеги учительзаца абула, ахирисеб заманалда дила лъималазул цӀалудехун бугеб кӀвар дагьлъун, чучлъун бугилан. Дуца щиб гӀилла бачине, щайдайгъун чучлъун бугил толеб дуца? Гьеб гьедин буго. Действительноги, абизе бегьила, уже 8-ел, 9-ел, 10-ел, 11 классалда, лагъалъул гьаб возрасталда ругел цӀалдохъабазул цӀалдохъун кӀвар цо дагьаб загӀиплъулеб буго. Дида кколеб бугоха, гьеб, и статистика, наверное, такая, что влияет на всё это технологии, вот новые технологии, компьютер, телефон. Интерес цӀикӀкӀун гъолдехун буго. Гьелъул рахъалдасан, хӀал-кӀвар жо гьабичӀого нижецаги телищха. По приказу школалда дица гьукъун руго телефон. Ношение телефона в школу запрещено. Телефон лъималаз школалде бачӀунаро. ЦохӀо разрешить гьабураб заман буго, къо буго, школа цо общешкольный мероприятие бугони, гьеб къоялъ гурого, дир школалъул цӀалдохъабаз лъималаца школалде телефонал рачӀунаро. Гьаб кӀиябго сон буго дица гьеб гьедин гьукъаралдаса нахъ. Щай? Щайгур дида цере-цереги рихьулел рукӀана гъол. Школалда переменалъул заманалда гуккилал гьарун, данде руссун, телефон гелуле, гьелъул интерес цӀикӀкӀун букӀана, жакъа тетрадьги тӀехьги кодобе босун, гьелде руссиналдаса. Гьелъул мурадалда школалда гьукъана кӀиябго соналъ телефоналги, лъималаца телефонал школалде рачӀунаро, но тем не менее, школалдаса араб заман основной родительзда цебе ругел заман гьечӀищха, жакъа нилъер родительзеги гӀемерго лъималазул цӀалалде регӀун ругин абиз кӀоларо, жив-жив чи хӀаракат бахъулев вуго, как бы выживать? Как бы выживать? Кинда магӀишат гьабили, кинда лъималазда ретӀине, кинда лъималаз ракъун течӀого, къечон течӀого, гъози магӀишат гьабилилго. Гъолде руссун эбел-эменги руго, телефонад руссун лъималги руго. Гьеб бакӀалъан нилъеда кӀолаха аслияб мурад, аслияб причина цӀалудехун загӀиплъи, гьел телефоназул гӀайиб букӀин абизе, компьютерал, телефонал. Ну, жакъа къоялъ гъоб гьечӀогоги, гъоб развитие, гъоб рахъалъан развитие гьечӀоги тӀурали гьечӀо нилъ. КӀиябилеб рахъалъан абуни, основной школалъул занятиялде загӀиплъулеб буго внимание лъималазул. Дие бокьилан ахиралдаги дур пожелание лъай кьеялъул бутӀаялда хӀалтӀулел учительзабазухъе юссун, цӀалдохъабазухъе юссун, дур абизе, гьаризе щиб бокьилел, дур пожеланиеги рагӀизе бокьила. Желание, мечта каждого директора — иметь рядом с собой надёжных, доверенных лиц, надёжных людей, учителей, педагогов, коллег. Директорасул хӀалтӀи буго жакъа цо бакӀалъ гӀодов вукӀун, жакъа школалде гӀодов йикӀун, директорасул хӀалтӀи лъугьун гьечӀо. ГӀемерисеб дир хӀалтӀи буго выездной. Жакъа дун къватӀие ккараб мехалъ, ракӀ-ракӀалъ гьаб школалда кинабго мухъилъ букӀинил абураб понятиегун уверенно дун къватӀие ине. Жакъа дида кӀола доверить гьабизе дир завучалдеги, дир организаторалдеги, дир старший пионервожатыялдеги, гьелда рекъон учительзабацаги кӀвараб хӀаракат бахъула, дун йикӀа-йикӀунги гьагъаб тадбир букӀине кколеб, нуха бачине. КӀудияб анищ буго, учитель жив-жив бичӀчӀизе ккола, щив жив кколев, тӀоцебесеб иргалда учитель кколха воспитательги. Надо любить своё дело. Буго гьадин аби буго: не придётся в жизни работать ни один день, если ты занимаешься тем, чем ты любишь. Если учительская работа, если каждый учитель чувствует себя учителем, то работа, естественно, будет идти, продолжаться, цвести и развиваться. Кутакаб гьари буго дир учительзабазехун, гьеб жакъа нужеца лъималадехун кьолеб рокьиги, жакъа нужго ругеб уровеньги хвезабичӀого, гьеб дагьабги развиватьги гьабунани, гьелде тӀаде цо дагьабги лъикӀ кӀварги кьунани, цӀалдохъанги разияб къагӀидалъ, жакъа родительги нужедаса разияб къагӀидалъ, росдал жамагӀатги разияб къагӀидалъ, кигӀан кин вугони, учитель вуго цо бетӀералъ тӀадегӀан вугев чи росулъ, цо дагь гӀакълу цӀикӀкӀарав. ГӀакълу цӀикӀкӀарав вуго лъималазе гӀакълу кьолеб бугелъул. Жакъа нижерго бугеб гӀакълу нижер лъималазе кьол чагӀи. Гьеб мухъалда учительзаца цо дагьаги тӀаде жидедаго кӀвар кьолеб бугонани, дун йохарайго, дун разийго жакъа дир хӀалтӀудасаги, жакъа дир хӀалтӀуда ругел учительзабадасаги. КӀудияб къо-хӀехьейги, сабруги, манзил къокълъиги къваригӀун хӀалтӀи буго школалдаса цебесеб лъималазе тарбия-лъай кьеялъул хӀалтӀи. Гьеб хӀалтӀи бажарун цебе бачун буго ГӀархъида «Теремок» садикалда. ГӀемерисел нилъер районалда ругел ясли-ахазда гӀадаб квегӀинлъабиги, санагӀалъабиги, гӀатӀилъабиги гьечӀонаниги, гьеб садикалда тарбия-лъай кьун куцалел руго 37 лъимер. Руго рега-рахъиналъе, квана-гьекъеялъе хӀажатал ресал, амма цӀакъго лъикӀаб букӀинаан гьеб садикалда гӀатӀидал помещениял рукӀаралани. Зулмире бокьиланха нужер ГӀечӀендил гъутаналда буги ясли-ахалда чан лъимер буги, чан хӀалтӀухъан вуги, кин гьезие тарбия-лъай кьеялда сверухъ нужеца хӀалтӀи гьолигел бицана. Нижер садикалда руго 13 хӀалтӀухъан, кочегаралги малъун, ил ккола сезонный хӀалтӀухъан нижер с октября до апреля месяца, 15 апреля. Цинги жанив вугоха 37 воспитанник. ЦохӀо нижер росулъги гьечӀо, руго аскӀосегӀад росалъги руго. Максим Горькийил хъутан вуго, Унцукульский районалъул, гьенис вуго ункъо лъимер. Цинги Чагьадас вуго, Хасавюртовский район, росу Чагьадал ора, гьенисги вуго лъабго лъимер. Гъазмалдасги рукӀан ани, но исан гьечӀоха, гъоркьис выпускать ан. Пока очередалда ругоха лъимал. Анчи. ТӀаде росизе дагьаги бакӀичӀелъи таралъ гьечӀищ? БакӀги гьечӀо, очередалдги руго, помещениеги тӀиного, и то нижеца исана, цин гуро, 16-й годалъ рагьана цоги группа, бакӀ гьечӀониги, колхозалъул помещение вуго гьабгицин, гьаракӀачун, это тӀадеги цо кӀиго комнатаги кьезун, лъабго комната тӀадеги кьезун. Цинги гьени тӀаде группа рагьанха нижеца, ну, бокьинаха помещение цо цӀикӀкӀун букӀарани, лъималги дайги рукӀинаха, нижер очередалдги руго, и то лъабго сон баралдас гургурасги бегьула нижеца нижер садикил, яслицин гур садик буго. Только с 3 лет. Только с 3 лет. Дие бокьилан гьезие рега-рахъиналъе, цинги кваназе квеналъул рахъалъ кин ахӀвал-хӀал буго нужер ясли-ахалъ? Региз бакӀалги руго нижер, кроваталги руго, киназего кроваталги руго, 37 лъимералъе кроватги руго. Кванеги нижер къварилъ гьечӀо, нижер продукты доставлять тол фирма, Каспийскалдас, Ашакентил оро фирма буго, гьеб фирмалдас доставить тола, гьезулго претензиял гьечӀо нижер. Цинги ле помещениялъулха нижер цо-да, нилъго ракӀал гӀатӀид рукӀан, бакӀал къварилъ руго нижер цо-да, тӀокӀ къварилъ гьечӀо нижер. Лъималазе игрушкаги ругищ? Игрушкаги руго, ну, киналго игрушкаги гъоз уже гьуларха, жакъ цо бекул, метер цо бекул, ну, по мере возможности цӀия-цӀия росулха. Ниж гьенире щведал, нижеда Зулмираги илда цадахъ хӀалтӀулел воспитателалги ратана, лъималазе расанкӀаби хӀаял, дарсал гьарулел, кьолел. Бихьулеб буго гьеб гӀуцӀиялда кутакалда гъункараб адаб-хӀурмат, гьуинлъиги хъатирги бугеб коллектив гӀуцӀун букӀин. Заведующиялъул рагӀабазда рекъон гьез хӀалтӀи гьабулеб буго улбузда цере гьумер багӀарлъизе кколаредухъ тӀадегӀанаб даражаялда. Ну, бихьулев помещение дагьа басрияб букӀин, ну, дие бокьилан дуца бицине, хасало лъималазе гӀурухъин лъичӀезел сверухъ щиб хӀалтӀи букӀунеб? Хасало нижер гьени отопление буго, хасалоги квачан букӀунаро хинлъиз, отопление бакул нижеца. Газги буго, цинги кочегаралги ругони, газги бугони, отоплениеги бугони. Просто котельная гьечӀого нижер, котельная. РачӀун продуктал заман ара райинчӀого. РачӀунаро, заманги букӀун, срокги букӀуна, киналго сертификаталги руго кинал продукциялъул. Претензии гьечӀо гьездеги. Вовремя рачӀун гьелги нижеца заявка кьолха. Один-один уже в конце месяца, на следующий месяц нижер уже продукты рачӀун. ГӀол-гӀелалъе тарбия-лъай кьолеб гӀуцӀиялда хӀалтӀулей чӀужуялъул дие бокьилан дуца бицанани, нужер гьани хӀалтӀухъайги гӀуру ругищ яги? ХӀалтӀухъайги руго нижер, лъабго воспитательги дир гьани, цо музыкальный руководительги, ункъо воспитатель, щуал дунги руго, педагогический хӀалтӀухъайги руго. Кинаб занятие тӀутӀулеб нужеца ясли-ахалда? Занятия рукӀун нижер стандарт, федеральный государственный стандарталда рекъон хӀалтӀил рухха ниж. От рождения до школы ора программа буго нижер, гьеб программалда рекъон хӀалтӀун ниж. Ну, мисалалъе, щи-щи гьавулев? Развитие речи вукӀуна, физкультурный занятия вукӀуна, математика вукӀуна, цинги художественно-эстетический вукӀуна. Илда рекъон, пожалуйста. Дуе чара гьечӀого жакъа гьаб ясли-ахалда хӀалтӀи цебе бачине, дуда щиб кколеб, щиб жо букӀаран лъикӀ букӀунеб? Помещение. Помещение уни. Бищун главный проблема гьеб гӀолечӀо нижее помещение тӀинавго, элъцинги цуда. Дур пожелание, мунго гӀадина, ясли-ахалъул заведующиялъул хӀалтӀилуги, яги воспитательзабазул хӀалтӀилуги, районсоветалъул муаниги, коллегияде вукӀаниги, дур абиз, гьариз кин пожелание гьезие кьун? Пожелание щи гьариле, ниж хӀалтӀил ругха лъималазе гӀолон, лъималазе тарбия кьезе. Дун анигурго школги хӀалтӀилиго, уже 9 сон буго дир педагогический стаж. Бокьила лъималазе тарбия лъикӀун, ниж хадув гъол школда гъол лъимал араха, гӀурусал рукӀун, чтоб не краснеть ил охъего, эдинги гьедин валелха садикалдас рачӀар лъимал гьадин лъикӀ ругин реццул хӀалалъ гьезие тарбия кьезе бокьила. ГӀагара район, Хунзахъ район букӀананиги, цинги Аслия, дубаса нуж гьанир рикӀкӀада гъутабада ругелъул, цинги нужее гьаб ракьалда, цинги захӀмат бугищ сундулахъалъ? ГьечӀо, нижее захӀматлъи щив вукӀине, рачар лъимал руго, газ буго, городалда гӀадин житал руха ниж. Единственное, нухал рукӀинха нижер цо цӀад барахъги жо цо дагьаб жо, тӀокӀ нижер къварилъи гьечӀо. 80 цӀарахъе бугеб ГӀархъида гъутаналда буго лъай-кьеялъул гӀуцӀаби гурелги, фельдшерско-акушерский пунктги. Гьеб гӀуцӀиялъе 30-ялдасаги цӀикӀкӀун соназ бажараб нухмалъи гьабулей йиго БатӀалова Муслиматица. Бигьаяб гьечӀо жакъа районалда, городалдаса рикӀкӀад бакӀалда фельдшерскияб хӀалтӀи гьабизе. Кидаго гьел хӀадурун рукӀине ккола къасилъи-къатлъи гьечӀого унтарасухъе кумекалъе ине, хвалил кӀичӀикьа инсан хвасар гьавизе. Муслимат, дие бокьиланха нужер росулъ гӀучӀло гъутаналда чан хозяйство буги, Аслия, нужер хӀалтӀи сунде буссараб буги, гӀураб дару-сабаб букӀунищ тӀоцебесеб кумекалъе необходимый, гьеб бокьила дус рагӀи. Дир руго кинаб население, 384 всего населения. Лъимал руго эзда гьоркьосан дир 125 до 14, до 18 лет ха. 25 лъимал руго. Цинги дир гьанивго двор, 79 двор ругоха, и семья буго кинабниги 82 семья тоже тут. Цинги дарайги нижее рачӀунха Хунзахъа. Хунзахъа рачӀуна Кизилюрталде. Ниж ун Кизилюрталде дарай руссиги. Цинги квартална рачӀун, нижее рачӀунех дарайги. Жиб-жиб моцӀалъ рачӀунаро квартална. И вакцинаги эни Кизилюрталде рачӀуна, термоконтейнерги босун, босе эниги унха ниж. Нижеца ани росула Кизилюрталса дарай. Мисалалъе, тӀоцеси необходимосталъе гӀура дару-сабаб бугищ нужер ани? Нижер дарайха къваригӀун хӀажат дару бугищ нужер ани? ХӀажата, примералъе босун, давление гуни, давлениялъе дару буго нижер ани. Бронхиальный астмалъе дару буго нижер ани. Цинги цоги, РекӀел. РекӀел дару буго нижер ани, нитроглицерин, цинги валокардин, капля, валокардин тоже. ЗахӀматго унтар чияс щиб нужеца цолеб? ЗахӀматго унтар чи вугони, нижеца Хасавюрталса скорый ахӀун. Нижер ани скорый рачӀуна. Дор рачӀинегӀан температура, высокий температура бугони, цинги приступ жо бугони, дица гьола анальгин, димедрол, сбивать гьола температура дол рачӀиналде. И цо почечный приступал жал рукӀун нижер ани, эдин жолъ дица баралгин колоть гьун, гъол рачӀунха, гъоз жалго ани рачӀарахъ назначение гьайил он, назначение цӀакъго хер чагӀазе гьолха, возрастал руй чагӀазе гьола. А так гьанис вачин ккол чи вугони, гъозухъ жодохъго кардиограммаги букӀуна, цинги необходимый кинабго первый помощалъ жоги букӀуна, гъоз вачин кколей хӀалалда, состояниялда чи вугони, нижер чагӀи рачуна Хасавюрталде центральный больницалде регизеги. Гьединав ун нижер чагӀи. Аслияб къагӀидалъ цее букӀинчӀи гьанже кина унтайил руги цӀиялъ яги цереги гьанжеги цого къагӀиялъ гӀадамал унтуйил руги? Цее гьаб гӀемер давление букӀунаро. Нижер гьаниб букӀинчӀо гьадинаб давление цее. Гьанчи вообще гӀемерлъун буго давление. ЦӀакъго гӀемерлъун буго нижер гьаниб давление. Щайда гъуб гӀемерлъун буги, дур пикруялда? Дида кколеб-гуха гьал гьаб жоялъ тилил гьал химикатал гӀемер принимать гьойлухъалел. Цее гӀадинав химия гъорлъ гьечӀеб жо вообще гьечӀоха, гъобги постоянно нилъерго рокъоса жо квиницин тӀала гьолечӀо, примералъе босун, дун гӀачӀужуялъцин тока тӀаса босун ханцӀа, гӀемерси гӀанкӀвалус тӀала гьола. Цинги гъолда гъорлъ щи жуги, окоги гьонцӀозе гьон ричуйлу гъозул гӀанкӀвалха. Гьойца катица кунари гьан. Рокъо гӀанкӀу хъвелилан пикру ккол чи гьечӀо гьаб заманалъ. Хайнабго тока тӀаса, тока тӀаса, тока тӀаса вугоха, дилъала. Нервазул гьечӀида гьаб унти? Нервацаги гьайларищха давление яхине, нервниги вуго давление, почечниги вуго давление, глазной вуго давление. Щай вукӀунарев? Гьавла, нервац вообще гьавла давление яхине. ГӀурал дараби гьечӀин, улкаялда гӀемерисел реформаби гӀумруялде рахъунел гьечӀинан абун, кинаб рахъалъ босаниги захӀмалъаби ругин абун гӀодоре кверал риччан, медициналъул хӀалтӀухъаби чӀезе бегьуларилан рикӀкӀунеб буго Муслиматица. Амма жиндие цӀакъ бокьиланила ва бигьа букӀиналилан рикӀкӀунеб буго гьелъ, гочинабун гӀи-боцӀи хьихьулел гъутабазда аскӀосе гӀебеде, яги нижер гьаниб врачебная амбулатория рагьанани. Дие бокьилан дур хӀалтӀиялъе, мисалалъе, асли къагӀидаялъ, цадахъ хӀалтӀуй кӀиго-лъабго хӀалтӀухъанги ватила дур гьаниб, гурищ? Цо санитаркаги йигоха, цо медсестраги йигоха, патронажный. Дагьаги лъикӀ хӀалтӀиялъе кина шартӀал гьечӀого ругел толел дуца гьаниб? Помещение бугоха дур. Помещениеги нижер гьаб, дица дандгъандия чаржугоха гьабги помещение, помещение, дие бокьилаанха, нижер гьаб кӀудия росуги вуго, сверухъги вуго кӀиго-лъабго гӀаги, лъабго гӀаги кӀал вуго сверухъги нижер аниха. Где-то нижер ани 900 гӀаги, 900 хадур гӀаги гьал сверухъ ругел кӀалъиги, нижер ани сверухъ щиниб жо гьечӀелъидалха, я амбулатория, цинги я врач гьечӀ, нижер врач цадахъ вукӀарани, хӀалтӀизе гӀемер бигьа вукӀунанха. Щайгурелъидал дие бокьилан гьаб бакӀалда цо цӀакъго кӀудия гьечӀонигиха амбулатория базе бокьилан бищунго дие. Щайгурелъидал нижеда цадахъха хӀалтӀизе врач вукӀун хӀисалха. Врач цадахъ вукӀун гӀемер бигьалъи вукӀун хӀалтӀиялъеги. Элъго бокьун букӀан дие гьаниб, нижер гьаниб цо гьитӀинаб банигиха, гьелеб дица авулги вукӀан, эб щайгъо жо гьоларил, цо гьайлагӀад жоги цун букӀаха, точно гьединав гьайлил жавабги кьун букӀинчӀоха нижер. Ругел захӀмалъабазул бицун руго Муслиматица бицана гъутабазда ругел унтарал Хасавюрталъул больницаде росулел гьечӀолъиялъул. Прививкаби гьаризе кканани, врачас ихтияр кьечӀого сестраялъ прививкаби гьаризе бегьун кӀутӀиялъул. Гъутабазда гӀумру гьабун ругел унтарал Хасавюрт районалда ругониги, гьел Хунзахъ районалде гьоркьоре унеблъиялъул. Дару сабаб босизе кканиги, яги группа чӀезабизе ккананиги, жийгоги унтаралги Хунзахъе щвезегӀан ине ккеялъул ва гьеб гуреб цогидалъулги хӀакъалъулъ. Прививка гьайзе, хасго гриппалде данде гьайзе чӀилайилан яги гъоба рачӀунареб букӀунищ гьеб? РукӀун нижер гӀемер гьал чӀахӀиял рукӀун. Дица школда цадахъ гъоясги дунго ине, нижер цоги гьадин жо кӀун хали. Гьал прививкаги жоги без врача, гьал гьавгелги онцин лъазун щиб хъван буго хали гьавгел без врача. Примералъе щун нижер гьаб соседний гьани Казмаулалдаго врачебный амбулатория. Гьагъа бакӀалдаха прививкаги жоги гьагъай врач гьечӀого, цин врачалъухъ ритӀула, запись щвезабула письменный врачалда. Гьадин гьав разрешение кьезабула, гьанчи гӀемер-гӀемерай акциял жал кьолел ругилги олевха. Дир анине цо гьединав случай ккун букӀинчӀо, цо местный гъоб жо букӀана, цо прививка ракӀалъ лъунха, гьедин жал кьун рукӀинчӀоха, реакциял жалха. Ну, всё равно дунгицин гъоб жо гьолего гӀемерал хӀалтӀи рикӀаниги, нахъе къалего, гъоб прививкалъ гъоб телевизоралъан жо бицунехха, реакциял кьолел ругел оврахха. Гьанчи врач йикӀарани, гьаниб соседний кӀатӀиги нижерани амбулаториялда врачха. Педиатриг гъойце дун хӀалтӀуй заманалъ йикӀарай гӀадан йиго, ну, дир возрасталъул гӀадан йиго гъой педиатриг, кутакалда жо лъай жоги гъой, Сулевкенталда житой чӀужу гъойха, Казмалде ячӀун гъой один день неделюха. Цере Казмаулалда хӀалтӀи рикӀан гъой амбулаториялда. Гьанже ниж знакомый рилълъидал дие гӀолон гъорлъха нижер лъиял принимать гьойлу гьабсагӀатгиха. Прививка гьайлалде це нижец дица лъимер гьадай битӀичӀо, дид кӀолечӀо битӀарецан прививка гьезе. Щай разрешение кьезал дица цин долда. Хадуб гурин дид цӀия ракка, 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 жеги гъоб жо гьечӀеги цӀия, цӀия, цӀия рачӀуй рухале прививкаги тӀаде. Гьагъал прививкай лъимералъе прививка бищун бокьилан диха, дида цадахъ чиги гъоб жо гьунха, врач вукӀинха. Даже манту лъолехги олего, гъоб лъезе чи вачӀин кколел цеги олан дид гъобха. Казмаулалда амбулаториялда хӀалтӀилигеха, гьагъа, Казмалде относиться гьол заманалъги, дида олан бригада чӀин кколел дуй манту лъезе школ. Дун цохӀо хӀалтӀиликӀан аниха, гьаб гущи, цохӀо гьаб букӀинчӀо дихъ. Дихъ вукӀан Максим Горький и Аксай Кутан кӀиябго. Лъабабго бакӀалда Аллагьас гъов заманалъе тӀи вообще кутакалда акъвайхьан, дир лъабго тӀадеги сохӀалтӀан дунха. Гьехиги гъол ясаца олан дидеха гъой врачалъги жо дуйил цадахъ бригада вукӀин кколила школда манту лъолехъ жо. Гьагъа мантуги жо гечӀи нижец лъезе бегьул жоцин гуро гьагъаб жо. Ну, бегьичӀунищи нижер тӀакъал гьагъоб лъезеги лъала. Гьединав лъечӀо, кихха рорчӀинищ лел ун олугех. Амма гьел прививказе вообще нахъ къасхъинго битӀарецани, цӀия бакарар, гъолдаги хъвал руго, асар гӀанжуалъ реакциял ун, инструкциял раккараха, гъорлъ цуда цо ракӀ лъикӀ лъунечӀо, гьанчи гъояс ун хадуги дитӀив ккесхъин хӀалтӀиги вуго, декреталда иниго гъой. Гьанни аскӀовги росулъ хӀалтӀил чагат житоин жойги гъой росулхъалдха. Гьанчи гъой инхъин, гъой арахъанчи ани щуха, ани тезе гьанчи гечӀоха. Гьанти тӀюккелха, дирги цо заманги умилъидал цода бетӀерги жо гьолар букӀун гӀемер. Цо минутал нервничатги жо цо. Дур пожелание бокьилан район цоялдехун, дур росдал жамагӀаталдехун абизе гьаризе щиб бокьилан? Пожелание щиха гьарил дица. Инсанасе бищун хирияб жо сахлъи. Сахлъиялъан байхьи. Сахлъиялъан байхьу, дие бокьиланха нижер гьани цуда тӀаде кӀварги кьезеха, цо врачал рачӀун нижер гьала гӀадамазул цо гӀемер жалобал кӀунар хӀалалха, кинабго, ну, ази цо кумек хӀисалда, гьугъа Хасавюрталде росулел хӀалги гьезукьилан дие бищунго ниж. Гьанже дова кӀалъе ани беременязул хал гьолечӀо. Цинги аниса лъималгун, ну, лъималазул жеги жалоб дитӀи байинчӀоха, хасго беременязул вачӀуна, ун йикӀана гьанчиги цо кӀигой аниса, це договорги хъван дила, эни щиниги гъоб жо гьечӀо росулел ругила, нахъ чӀвачӀо рачӀунан цецеха. Ну, исан гъоркьис цорияб кӀуснахъе кутакал гъоб жо нежер гьеб. Отчеталде росищ гъол, хъвай-хъвай? Отчеталдеги росун, диц ритӀул гъол анализал кьезе врачахъе. Гъоз къавул гьолечӀо. Гъоз гьолечӀоха, здоровье оракӀалъ ин ккол нежер ал. Городскоялда инчӀого, здоровье хъвара поликлиникалда ин ккол. Дуацинги дозул заведующиялъ звонить гьавмачӀана, жин жодохъе ритӀугила, жодор анил эл росе, гъоб жо хъвар договор жо гьечӀила, цеце нилъер районалсан дова главврачас кьолукӀ ратилха, яги дова районалсан кьолукӀ ратила, договорги хъван, кагъат гьачӀунан, гъой дихъе бачӀунани дой кьел, яги дой жодоца кьолан дова вуге главврачасухъеха доб кагъаталсан нилъ. Гьанчи гьеб кьелун щай мун обращаться гьечӀо? Обращаться анир рачӀара гъозда авун букӀана. Главврачасда авун букӀана, нижее гьадинаб бокьун буго, ниж хотя бы Хасавюрталде гӀаги принимать гьол хӀал гьай. Ниж доб заманалъ вообще лъикӀ рукӀана, Хасавюрталде принимать гьолан кинабго жо. Ну, дун йохарайго, хотя бы скорый гӀаги бачӀунелъидалха нижер ани. АхӀарго гӀемер кватӀуларха, ну, цо задерживаться гьола, цоги бакӀалъе гъоб жо гьун, ну, букӀунятил гъазул жодорго гӀунгутӀайгиха, и бачӀун нижер ани скорый. Гьелдаса йохуйн дун цӀакъ. Алла гӀадамазегиха, алги вообще малъ гьанжо бегьуле чагӀи гурха, азги цӀакъ жаловаться-ги гьолха нижер ар чагӀиги. Ну, азиги бокьилищха жодорго сахлъиги, цинги здоровье цогидеги. Аз тӀегӀай гьайзеги, гӀемер гъоб жо гьечӀо, росулечӀони, аракӀалъ Хасавюрталда гӀаги, Хунзахъе кӀвара проверка лъайзе щонха алги ин проверка гьайзе. Аз тӀегӀай гьечӀо, гьечӀоха. ЦохӀо медициналъул яги лъай-кьелъул бутӀабазда хурхарал захӀмалъаби гуро ругел гъутабазда гӀумру гьабун вугел гӀи-боцӀухъабазул. Гьел суалал гӀемерал рорхана республикалъул ва районалъул тӀалъиязда. Амма пайда щибха, хӀалакъаб чахъдал гъади рагӀуларебго гӀадин, гьеб суалги гьаваялдаго хутӀун буго. Гьалеха, хӀурматиял телезухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер Хасавюрт районалъул ракьалда бугеб ГӀарахъида гъутаналде гьабураб сапар ва гьелдаго цадахъ передачаялъе бихьизабураб заман. Бокьун буго ахиралдаги гӀечӀендил гъутабазда ругел гӀи-боцӀухъабазе, хъурухъабазе, механизаторазе, лъай-кьеялъул, сахлъи цӀуниялъул бутӀабазда хӀалтӀулезе чорхое сахлъиги, рекӀее парахалъиги, ракӀалда ругел анищал мурадал тӀурайги гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.